Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ neḍmeɛ deg-wen ad trezzum ar le site internet-nneɣ iwumi qqaren toutizi.com, akka d-yettwakteb dakini i d-tettwalim di l'écran-akini. D yiwen le site i d-yettawin isallen yemxalafen ɣef tudert ladɣa di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer d wayen nniḍen. D yiwen le site diɣenni anda tzemrem kunwi ad d-tessufɣem isallen-nwen, ad d-tessufɣem les messages-nwen, les annonces-nwen, kulci baṭel, mačči d lbaṭel. Ihi,